Ganyan? Ha? Pag nagustuhan, pumapaling? Ha? Ha? Pag nagustuhan, pumapaling ba? Wala, malamig yan. Ano ka ba? Hindi naman masabi. Ayan, Lola. Lola. Tama na sa mukha kasi, Nay. Haching, haching. Jesus name. Enough na kasi, Nay, sa ano. Jesus name. O, tama na doon sa Tama katawan. na. Tama na. Payakan kayo. Paiyakan ka dyan, tita. Ay, sus. Marios. Ano ba yan? Iiyak yan. Halika na, halika na. Yay! Finish! Finish na, finish! Finish! Ano yun? Tama na, halika na. Finish, finish! Finish na, finish. Gusto ko makita. Halika na. Finish na. Finish na yan, finish! Akin na yan, palanggana. Akin na yan, finish na yan eh. O, ayan na oh, bubinisan na ng tuwalya oh. Finish! Kumanyan ka pa.